Niam laus hais ob peb lo niam laus ho mob ncauj plab thiab no los tsis sub na, niam laus koj tham me thiab seb koj mob loj li cas thiab. Kuv li mas kuv twb mob tau, qhov mob kuv lub ncauj plab no tej zaum mob tau li 3 xyoos los no. Koj mob tau tsis ntev mus tij laug yom? Qhov kuv paub kiag tias mob kuv lub ncauj plab no ces yog tau 3 xyoos los no mas. Tam sim no mas kuv mas muaj qhov hais tias mob tuaj thiab es koj noj tsis haum rau no ces nws nchi nws tsam thiab nws cia li ua rau yus tsis pais hoob nab na yom. Ces pais hoob nab ces ua li lawv hais zoo li quav me es xwb na. Ces ntsij hnyuv nqia lawm ntawm ko muab tshuaj rau koj thiab. Ua rau yus nyob nyuaj nyuaj, koj yuav mus hoob nab tsis yog, koj ho tsis mus nws zoo nkaus li yuav mus, tiam sis koj mus nyuaj nyuaj li. Mob ntsia ntsees rau ntawm yus ib sab tav ntawm no, ntawm qhov kuv tus kaum siab no no mas yog thaum mob tuaj mas nws tawv kiag ib caj ntawm no rau nram no. Ntawm ko yog koj kem nrog ces mob qhov uas rau kaum siab sab laug yom, sab laug yog koj tus pau reaction, noj yam twg tsis haum ces ua li los tus pau tsis zoo los pib tsis zoo los. Cia li yuav tsum mus kev khoov khoov lawm xwb no mas yom. Ces koj pw los nyuaj, koj sawv los koj yeej nyob nyuaj. Ces yus yeej tsis paub tias yuav ua li cas rau, noj tshuaj, tej tshuaj es yus paub ces noj txhua li los yeej tsis raug li no mas. Raug kiag thaum es ntawd nyob tau ntsis xwb, dhau ntawd nws mob nws qhov qub no na ces tam sim no mas kuv mas yog qhov ntawd. Nws li mas nws ho muaj qhov hais tias yog nws noj kua txob tej ntau ntsis no ces nws pais hoob nab os. Tab sis nws muaj qhov tsam tsam, muaj qhov ntsi ntsi ho mus raws raws los. Nws mob kem na, nws mob kem raws, koj mob kem mas thaij tsis tau na. Kuv yeej kho kho Hmoob thiab Amelikas sawv daws, nws muaj cov uas mob ua li na, ib txhia mas mob ces noj kiag tag nrho ces tsis haum plab ces thaij kiag na, raws kiag mus thaij kiag tag mas lub thiaj xam tau. Ho ib txhia mas mob noj kiag ces tsis haum lub plab tsau li koj tsau puv puv muaj cua txheem txheem hauv siab ob peb hnub thaij tsis tau li no na. Koj mob hom ntawd na ces kuv yeej muaj cov tshuaj zoo li no tag nrho mam muab rau neb. Wb mas tam sim no wb ib niam txiv no ces yog wb qhov nyuaj wb siab tshaj plaws yog wb ob lub ncauj plab tsis zoo lawm. Ces nws muaj mob li no ces wb yeej tej nyuag qaub tej nyuag qhaub poob tej koj nqhis kawg tiam sis koj noj me me rau ces ntshi kiag tsam kiag ces koj yeej tsis paub nyob li lawm. Xam maj ua rau yus tej ntsis tav tej nrab qaum no mob tas huv no na. Kuv mam muab tshuaj rau koj na. Ces koj twb ua li ko tau 3 xyoos yom. Ces kuv yuav muab tshuaj koj, koj mob li no ces nej sawv daws saib wb daim video no na, nej leej twg mob li nws tuaj ntsib kuv. Tus twg ho mob li no tuaj ntsib tus muam no thiab na. Peb muaj muaj mob ces peb yuav tau kho peb thiab, kom peb noj qab nyob zoo thiab peb thiaj li qab siab mus khwv noj khwv haus thiab. Es kuv hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob na, nej pom peb cov video peb thaij no peb tseem tuaj yuav tshuaj xwb, ho cov noj zoo los los yeej muaj tib si, tsis hais Hmoob Amelikas li na, tus Amelikas dub tus Amelikas dawb tib si os lawv tuaj noj peb cov tshuaj na. Ces peb yeej muab li muag li no rau sawv daws noj yeej zoo tshuaj ntsuab tiag tiag. Nej ib txhia nej pom peb cov video nej tias yog peb lam thaij xav ua kom tau nyiaj hauv YouTube, peb tsis yog. Peb muaj chaw muag tshuaj zoo zoo, peb tej tshuaj no, nim no peb yeej muab rau Amelikas lawv noj, peb muaj ntaub muaj ntawv muag zoo zoo thiab ua zoo zoo na. Es nej tsis tau tau noj ces nej tsis paub, tab sis yog nej leej twg mob, nej cov hluas leej twg tsis tau noj dua, cov twb ho paub es mam tuaj yuav noj tau xwb. Lawv ris txiaj ntsim thiab lawv zoo siab mas lawv rov qab mus hais lawv tej kwv tij neej tsa phooj ywg tuaj yuav coob kawg nkaus. Peb ua sawv daws tsaug thiab sawv daws pab muab peb tej video share share thiab los saib thiab nej tej nyiaj tej txiaj, peb sib pab sib kho xwb na peb cov kwv tij neej tsa Hmoob. Es ua li niam laus, kuv mam muab tshuaj rau koj na. Ok, tsaug. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej, peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub 6 hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kis cia siab hauv txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus, yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj daim duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.